Ah, it's finally over o. Eh, shebi you know say the mumu don break. See, babe. Yeah? The reason why I carry you come, I just want to tell you say it is over. It's over. You heard me. It is over. Eh. Okay o. Hello? You no even allow the phone ring. How far? Ah, it's finally over o. Eh, shebi you know say the mumu don break. Exactly. You know say before me and you dey shuffle am. I dey shuffle am with you. You go come morning, you go come evening. But now you don break up. So na me and you. Hey! Totally. Eh, nah. I go see you by 5 a.m. tomorrow. Okay. Hey! Hey, no, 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 no. You dey whine me, abi? No, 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 no. As you dey whine me. How? So, person no even fit do testing, testing microphone with you. Just testing o. You all dey. Ah, you said it is over now. You say e don finish. Make we dey move forward now. As you don go, another person go come. Meanwhile, I dey test you. You dey call person, you are cheating on me. I'm not cheating on you. Check. I no call anybody. Check. Take the phone, check. I no call anybody. We sef dey do testing, testing. As na testing ground we dey do. No call anybody. Take, check now. Na the phone dey there. Check. I to check the phone. Check. Na your mumu na too bad. You be mumu. You think say you dey wise? Èrè ni ẹ o. Ó yà wá ní mi àbí. Àá fún ẹ ṣíkú.